mai veisemati kina ena mataka saka edaidai. Kidavaki keda raraba ena mataka nikua ena bula vinaka kei na marau. Kidavaki koya na itaukei ni bula, na itaukei ni lotu ena mataka nikua, Jisu Karisito, kei Jiova ni lewe vuqa, kei ira lewe i lomalagi, kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu, ka tuberi keda vei Jisu ena mataka saka edaidai. Kidavaki tiko na vuvale mai Niusiladi ena mataka nikua, Brother Dan. Kemudrau vakavuvale ena mataka nidai, Foikau family. Vinaka vakalevu na nomudrau sema tiko mai, ka vaka kina vei ira tale na vica dau sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ka vaka tiko na duru lotu ena mataka nikua, Brother Seva, ena bula vinaka kei na marau, marau kidavaki kemuni kei kemudou vakavuvale ena mataka nikua. Kidavaki tale tiko na duru lotu ena Sigatoka, Mrs Kunalagi, vinaka vakalevu nomuni sema mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Nodra mo kidavaka na noda qasenivuli ena mataka nikua, Tamai Maka. Vinaka vakalevu na nomuni yaloqaqa mo rawa ni oni ciqoma na kerekere malumalumu me oni veiqaravi ena mataka saka nidai na kena wasei na vosa ni Kalou. Au vakabauta ni da na vakaivotavota vata ena veivakalougatataki levu oqo, noda marautaka meda vuli mai na nona vosa, ka da vakila na kaukauwa ni Kalou ena nona veicokonaki na noda bula ena gauna eda vakarautaki keda kina ena veiqaravi bibi oqo. Ni mai masu ena mataka nikua ni na veivakalougatataki na Kalou, ni na vakila na ilumu vakalomalagi ena vuku ni kena wasei na nona vosa na Turaga ena mataka saka nidai. Ni tiko kina na Luve ni Kalou ena mataka nikua, domo ni veikidavaki vei keda, sa vaka saka tiko ya na kena levu. Sureti keda, keirau dua wale sara mada ga na noda masu ni bera ni da solia tiko na gauna vua na duru ni lotu mai Lautoka me na liutaka tiko na noda veiwasei ena mataka edaidai. Dua saka ga na noda masu. Ena yalo malumalumu, ena yalo e rokovi kemuni. Keimami dulaka na neimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni keimami laveta neimami vakamolimoli vei kemuni. Na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na itaukei ni bula. Kalou e loloma. Dua tale na gauna talei keimami na veiwasei kina ena nomuni vosa tabu ena mataka nidai. E tawa yaga na veiwasei oqo kevaka ni yali kina na itaukei ni vosa. Na Kalou e loloma. Kerea mo ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo. Ni karona na Kalou, ni vakalougatataka. Ni mai tiko kina, ni liutaki keimami na neimami Kalou. Me ka vakayalo, me ka vakaidina na neimami veiqaravi vata kei kemuni. Ni lumuta na nomuni tamata. Vunitaka na bula vakatamata ena mataka nikua me keimami rogoci Jisu duadua ga. Keimami cuva masu ena vuku ni dua tale na yaca, ena vuku ni yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito na neimami iVakabula. Amen. Sureti saka tiko na noda vulagi ena mataka nikua. Tamai Maka, liutaki keda tiko ena noda veiwasei ena noda lesoni. Ni yadra vinaka. Yadra vinaka, ni yadra vinaka, Tamai Maka, ni yadra vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka tale vua na Kalou ena mataka nikua ni rawa ni vakavotaki na bula. A rawa ni mai sota tale vata ena mataka nikua. Ni vosoti au, rogo vinaka tiko yani? Savasava. Vinaka. Vinaka vakalevu brother Mano na veikidavaki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vata na tiko na gauna oqo keimami kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na gusu ni veikidavaki totoka oya. Keimami mai vakataudeitaki tiko kina ena vuku ni platform. Vinaka, noda lesoni ena macawa oqo. Vukica na yalodra. Dou vosoti au, sega ni tiko vei au na kena vavalagi. Ia sa vakaviti toka ga yani. Au na raica vata tiko ga yani e vica na vakasama au nanuma me tou na veiwasei tiko kina. Sa vakanuinui tu ni na veivuke na Kalou. Na vuli. Bera ga ni tou lade mai na lesoni, au sa kauti kedatou lesu ga tou na iyaloyalo rabailevu me baleta na vola ni Vakarua. Na vanua e yaco tiko kina na veitalanoa oqo. Me baleta na vosa tiko nei Mosese vei ira na next generation, se na kena sa ra yali ira yani na taba makawa, ira na qase. Au nuitaka ni sa matata vinaka tiko, e? De vinaka tou raica tale mada na vica na tikina me baleta na ivola ni Vakarua qo, na vanua tou sa mai yaco tiko kina. Tiko mai na Lekutu na wase 36, na tikina e 13. Keirau liga totolo wale ga me wilika mada mai na tikina ya. Ka vaqo na tikina oqo: Oqo na ivakaro kei na lewa sa vakarota ko Jiova vei ira na Isireli ena gusu i Mosese mai na vanua cece levu ni Moapi, sa voleka ki na Joritani ka donui Jeriko. Na Vakarua na wase e 1, tikina e 1. Oqo na vosa sa tukuna ko Mosese vei ira kece ga na Isireli ena tai ni Joritani oqo, mai na vanua liwa, ena vanua cece levu sa donui Sufi, ena tadro kei Perana, kei Tofeli, kei Lepani, Eseroci, kei Tiasapa. Tikina e 3. Ena ika40 ni yabaki, ena ika11 ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai vosa ko Mosese vei ira na Isireli me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jiova me tukuna vei ira. Tikina e 5. Ena bati ni Joritani oqo, ena vanua ko Moapi, sa vakatekivu ko Mosese me tukuna na vanua oqo. Au kauta wale tiko mai na vakasama ya. Me tou kila tiko na vanua e yaco tiko kina na veitalanoa e yaco tiko mai na vola ni Vakarua, se na veilesoni tou sa raica tiko mai. Bera ni tou lade mai ni na, oqo na iotioti ni nona veitalanoa tiko o Mosese. Na tikina e 8. Raica, kau sa solia na vanua ena matamuni, ni lako kina mo ni taukena na vanua a bubului kina ko Jiova vei iratou na nomuni qase, kei vei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, me solia vei iratou kei na nodratou kawa. Sa tiko yani ena dua na tai sa na qo, a laurai tiko mai sa na vanua yalataki. A yaco tiko kina na veitalanoa tou sa raica tiko mai na veilesoni sa oti. Da sa veitalanoa tiko mai kina na vica na macawa sa sivi. 36, 37, 38. Ko Kelepi duadua ga na luve i Jefune ena raica ko koya, ia kau solia vua na vanua sa butuka ko koya vei ira tale ga na luvena, ni sa muri Jiova tiko ga ko koya. Sa cudru tale ga vei au ko Jiova ena vukumuni, a sa kaya, ko iko tale ga ko na sega ni yaco kina. 38, ena lako kina ko Josua na luve i Nuni, ko koya sa dau tu e matamuni me vakaukauwataki koya, ni na kauti ira kina na Isireli ko koya me ra taukena. Sa ratou sara ga na tolu oqo sa vo tiko. O ira na biubiu mai Ijipita. Kei ira na yabaki 19 lako sobu, sa ra na viavia yaco, sa yacova tiko yani na yabaki 50 vakacaca, o ratou sara ga na tolu oqo sa kena qase tiko na veitalanoa e yaco tiko. Tou raica mai na macawa sa oti, se levu na ka eda digitaka, levu na ka e digidigi kina nodra bula, digitaka na bula. Au kauta wale tiko mai na vakasama ya vei kedatou. Kedatou tale ga tou sa tiko ena dua na bati ni dua na vanua tou sa rawa ni vakila. A voleka na nona lesu mai me vaka e yalataka tu ena Joni 14 ya. E tou sa veitalanoataka tiko ena macawa oqo. Ni bera ni o takoso, e dua na ka me vukici na yalo. Ulutaga ni macawa oqo, vukica na yalodra. Dua na ka na nona vosa o Mosese me saga me vukica na yalodra, me kua ni vakamuri ira na qase. Me vaka era sa mai yali, a vavarau tiko oqo na takoso, tukuna tiko na tikina e 37. O yau tale ga, au na sega ni yaco kina. Ia tou sa raica sara mada ena imatai ni nodatou tikina na Vakarua na wase e 5. Lesoni ni macawa oqo, Vakarua na wase e 5, tikina e 22 kei na 29. Se bera ni wili, ni dua e via wasea dua na nona vakasama ena vuku ni ulutaga se na iyaloyalo e toka ya. Vinaka, qasenivuli, na taumada au vakayadra, au vakabula tiko ena vatavata vinaka na mataka vinaka ni siga nikua. Au vakasamataka tiko na lesoni lako tiko mai qo na Vakarua vata kei na ulutaga e tukuni tiko vaqo, vukica na yalodra se veivutuni ka saumaki mai. Au raica tiko na mataka vinaka nikua ni va tiko na ulutaga bibi se na ka e bibi e veivakadreti tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Me baleta na lesoni tiko na loma ni macawa oqo. Eda kila taucoko ni o keda na tamata da sucu ga mai ena ivalavala ca. Eda kunekunetaki ga mai na ivalavala ca. Me yacova na nodrau talaidredre mai o rau na vuda, ka da sa okati keda tu kina me yacova tu mai na siga edaidai, sa i koya na sau ni valavala ca na mate. Na mataka nikua e matai ni dua na vakasama, dua na ulutaga koya au nanuma tiko mai na wasea na mataka vinaka ni siga nikua. E dua tiko na tiki ni bula e muri keda taucoko tiko. Oya na tamata, sa i koya ni o keda kece na tamata, eda tamata ivalavala ca. Amen. Ya e dua na ka au via vakaraitaka tiko na mataka vinaka ni siga nikua. E tiko ni noda bula, e dua na tiki ni noda bula, o vinakata se sega. O keda na tamata, eda tamata ivalavala ca. E tukuni tiko vaqo na Roma na wase, kena wase 3, tikina e 23. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia na kena imatai. Na kena ikarua ni tukutuku bibi na mataka vinaka ni siga nikua, se na tara kena tiko na macawa oqo, na itukutuku vinaka e kune ena tikina e tarava, oya ni da na vakadonui wale ga ena nona loloma ni sa solia na bula ko Jisu Karisito. Ena kena tikina e 24 e tukuni tiko vaqo, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma ni sa volia na bula ko Jisu Karisito, me vaka e tukuni tiko na Joni 3:16, e? Na kena katolu ni vakasama, tiki ni noda bula na ivalavala ca, na Kalou sa mai vakaraitaka ni o koya sa volia na bula ena delana mai Kalivari. Io, na itukutuku o koya e bibi tiko oqo, sa i koya na bula ni veivutuni. Vakalesui wale ga na bula oqo. E tukuni tiko vaqo na nodatou ulutaga na macawa oqo, vukici na yalodra. O koya sara tiko ga na ka, na itukutuku o koya e vinakati tiko me na tarai vei keda na macawa oqo. Sa i koya na kena vukici na yalo ni tamata se veivutuni ka saumaki mai. Na kena ikava, na veivutuni sa dodonu me tiki tiko ni noda bula na tamata lotu vaKarisito. E va na vakanananu ya au vakabauta ni eda na raica tiko yani, se da na veiwasei tiko mai na tikina cava se cava se cava. E va wale ga na yavu bibi au vakabauta tiko, qasenivuli, ni na yavu tiko na noda veitalanoa tiko me vaka na lesoni na macawa oqo. Vakadeitaki tiki ni o keda da bula tamata ivalavala ca, na Gone Turaga o Jisu o koya sa mai volia na noda bula. E dua na ka e uqeti tiko kina vakalevu na noda bula na kai vuravura oqo, sa i koya na bula ni veivutuni. Vakalesui lesu tale na bula me vaka ni na kina na vuli na noda bula. Kena veivutuni sa dodonu me tiki tiko ni noda bula na tamata lotu vaKarisito ena gauna oqo. Yaco tiko mada i kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu. Dua tale via tomana na vakasama, dua tale via wasea dua tale na vakanananu, na veivuke vakalevu ena vuku ni vakasama na mataka oqo. Qasenivuli, dua na vakanananu vinaka ni tekivuna kina noda vuli ena mataka nikua. Ena noda kau lesu tale meda lai raica na itekitekivu ni tukutuku eda tekivu vuli mai kina. Na ulunivanua o Orepi, me vaka o ni vakaraitaka tiko. Tiki qo ena Vakarua na wase 1 ena tikina e 6. Vakananuma tiko na ulutaga levu ni vukici na yalodra, e? Donu beka? Io. Okei, na vukici na yalodra, e? Vakananuma tiko o koya sara mada ga ko a soli vua na itukutuku qo, e? O Mosese. Ena Vakarua na wase 1 ni vakaraitaka tiko ya ena tikina e 6. Sa vosa vei keda ko Jiova na noda Kalou mai Orepi, ka kaya, sa dede na nomuni tiko ena ulunivanua oqo. Vakananuma na ulunivanua oqo o Orepi. Au vakaraica tiko ni erau vakayagataki vata tiko vata kei na ulunivanua o Sinai, e? Na ulunivanua oqo o Orepi. E kainaki tiko ke sega ni ulunivanua o Orepi, ulunivanua o Sinai. Na vanua e mai soli kina na ivunau ni Kalou, e? Kau lesu noda vakanananu ina Lako Yani. Lako Yani na wase 3. Lako Yani na wase 3. Vosoti au, lesu ga vakalailai i muri. Lako Yani na wase 3. Ena tikina e 1. Ia ko Mosese sa vakania na sipi nei Jecoro na vugona, ko koya na bete mai Mitiani, a sa kauta na sipi ki daku ni lekutu, a sa yaco ki na ulunivanua ni Kalou ki Orepi. A sa rairai vua ko koya na agilosi i Jiova ena yameyame ni buka mai na loma ni dua na kau, a sa raica ka sa kama tiko na kau ena bukawaqa, ka sa sega ni yavu na kau. A sa rairai vua ko koya na agilosi. Na noa eda vuli tiko na vatavata ni veiqaravi oqo, eda raica kina na vosa vata oqo na agilosi. Da raica na matanivola levu na A. Ka cicivaki keda tale ga ki na imatai ni Korinica oya na wase 10. Ena imatai ni Korinica wase 10, da vakauliki sobu na veitikina oya. Ena tikina, vakabauta ni tikina e 3. E rawa niu raica wale ga mo vakaraitaki na tikina e sema tu kina noda wili musu ena mataka, noda ulutaga levu ena mataka nikua. 10 na tikina e 3. A ra sa kania vata kece ga na kakana vakayalo, a ra sa gunu vata kece ga na waini gunu vakayalo, ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu koya na Karisito. Emeni. Vakaraica. E qai mai vakamacalataka tiko o Mosese na kena vuki na yalodra kei na lomadra na Isireli. E sega ni mai vosa toka me dua na vaka tu ga dua na itukuni se vakacava. E vosataka sara tu ga o koya e dua na ka e vakila vakataki koya. Ka rau sota sara ga vata kei koya na itaukei ni vosa kei koya e tuvatuvakataka tu mai na veivakabulai qo. O koya sara mada ga vakataki koya ena italanoa qo mai na vale ni tui, e? Da vakasamataka ni 40 tiko na yabaki na nona tiko voli mai o Mosese mai na vale ni tui. E? E 40 tale na yabaki na nona mai vakarautaki tu qo ni bera na veikacivi ena ilakolako, e? Oti ya, lai 40 tale na yabaki nona tiko vata kei ira na Isireli ena loma ni lekutu. O kaya tiko, mai na vale ni tui, veisau o koya me mai dua na daunivakatawa sipi me vakataki Tevita. E? Mai na cecere oya, vakaraici tiko na yaloyalo tale ga ni Kalou, e? Mai na nona isulu vakatui, luva na isulu vakatui, me dara na isulu ni tamata, na isulu ni dauveiqaravi, me rawa ni rawarawa kina na noda vakasama tale ga meu ciqoma. Sega, na Kalou oqo sega ni Kalou wale tu ga me tui, me tu mai vakayawa. O koya e tamata sara ga me siro sobu mai, me vakataki Mosese oqo ena ulunivanua mai Orepi. Qai muri sara na kena mai soli vua na ivunau e 10, se vakacava? Ulunivanua vata ga oqo rau sa sota oti kina vata kei koya na Kalou buka waqa oqo. Ka da raica tiko na lesoni na macawa oqo. Waqa tiko, vosa mai vua, luvata, sa yaco mai kea, sa luvata tani mada o koya na nona isulu vakaluve ni tui, sulu vakaravovu mai na vale ni tui, se vakacava? Dara tiko o koya na isuai ni dua na daunivakatawasipi. Dara tiko o koya e dua na ivava. Ni yaco mai o koya vua na tikina oqo, a sa kaya ko Mosese, au sa lako vakatikitiki mada meu dikeva na ka ka rairai duatani oqo. Au marautaka na itukutuku oqo, na tukuna o koya, na lako vakatikitiki mada. Kena ibalebale e biuti ira na sipi, lako vakatikitiki. E? Me dua ga na nona gauna vata ga o koya vata kei na Kalou. Se cava beka sa sega ni kama yavu kina na ka oqo. Au kila koya tale ga ena vu ni nodatou mai tiko vua na vatavata ni veiqaravi oqo, me tou saga me tou vakadikeva vakamatailalai, se vakacava? Ni da sa vakadikeva ena noda vuli, sa na qai yaco me rawa ni cava? Matata cake kina vei keda. Ni vosoti au sa toro balavu toro na tou gauna. Ia ni sa raica ko Jiova, sa lako vakatikitiki me dikeva, sa qai kaci vua na Kalou mai na loma ni kau, ka kaya, i Mosese, i Mosese. A sa kaya ko koya, raica, raica, koi au saka. A sa kaya ko koya, mo kakua ni toro voleka mai ki ke, mo luvata tani na nomu ivava mai na yavamu, ni sa qele tabu na tikina sa tu kina. Qele tabu wale ga o Orepi, baleta da ni tiko kina na Kalou. Amen. Kena qai lai soli ni vunau ena ulunivanua vata qo. E? E sa lako tu o Mosese, e dua tale na tamata vou, se vakacava? Dua na tamata sa vukici oti na nona bula. Sa vakasuai tu mada vakaivava. A ivava ya na ivava ni vakatawasipi, baleta ni tu i kea na ni desert, e dravuisiga. Tu i kea na gata gaga, e? Vakaivava. Sa yaco yani ke, se tukuni ga vei koya, luvata tani tale nomu ivava. Na ivava ni suai. Kena ibalebale na yalo ni vakaro, na yalo ni talairawarawa kei na vakarokoroko ka semati keda tiko ena noda ulutaga levu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, e tomani kea. Vinaka vakalevu. Tou sa wilika mada na tiki ni Volatabu ko Vakarua wase 5, tikina e 22 ki na 29. A vosa oqo sa cavuta ko Jiova vei kemuni kece ga sa soqoni vata mai na ulunivanua mai loma, ulunivanua mai loma ni buka waqa mai na o, kei na butobuto loaloa ena domo levu, a sa sega ni kuria, a sa vola ena vatu raraba e rua ka solia mai vei au. 23. Ia ni kemuni sa rogoca na domo mai na loma ni butobuto, ni sa waqa tu na ulunivanua ena buka, ni a qai toro mai vei au, ia na turaga kece ga ni nomuni veimataqali kei na nomuni qase. Ia kemuni a kaya, raica, sa vakatakila vei keda ko Jiova na noda Kalou na nona iukuuku ena nona lagilagi. Ia eda sa rogoca na domona mai loma ni buka waqa. Keimami sa raica edaidai ni sa vosa na Kalou vei ira na tamata, ka ra sa bula tiko. Ia oqo, kena 25, a cava me keimami mate kina ni na kani keimami na buka waqa levu oqo, kevaka keimami sa rogoca tale na domo i Jiova na noda Kalou, keimami na qai mate. Ko cei li vei ira na tamata kece ga sa rogoca vakataki keda na domo ni Kalou bula, ni sa vosa mai loma ni buka waqa, a sa bula ga? Mo ni toro yani ka rogoca kece ga na ka ena kaya ko Jiova na noda Kalou. Ia mo ni tukuna vei keimami na ka kece ga sa kaya vei kemuni ko Jiova na noda Kalou. Ia keimami na rogoca ka cakava. A sa rogoca na domo ni nomuni vosa ko Jiova, ni kemuni a vosa vei au. Sa kaya vei au ko Jiova, au sa rogoca na nodra vosa na tamata oqo, era sa vosataka vei iko, sa dodonu na ka kece ga era sa kaya. Ke sa tiko mada vei ira na yalo vakaoqo, me ra rerevaki au, au vakabauta tiko ga na noqu vunau kece ga, me yaco kina vei ira na ka vinaka kei na nodra kawa tale ga, ka sega ni mudu. Tukuni tiko na italanoa i ke me vakamacalataka tiko o Mosese na veika e yaco baleti ira na qase. Kena tukuni taumada na vunau e 10, ni a vosa tu mai na Kalou era rogoca kece. A e qai vakamamasu ira na qase. Me kua ni qai vosa tale vei keimami vaya. Sa rauti iko ga mo ni lai rogoca ni qai mai vakadewa ga. Viavia vakatoka ya na vakasama au wilika toka. Se cava nomudou rai na turaga, na marama ni vakarorogo tiko? Vica na lesoni au vulica i kea. Vuqa na gauna da sega ni vinakata me da rogoca na domo ni Kalou. Vuqa na gauna eda sa dau vinakata tiko ga e dua me mai vosa tiko vei keda. Se sa via vosa mai vei ira na Kalou, ira ra sega ni vinakata ya. Ra vinakati Mosese ga me lai vakarorogo. E mai vosa tiko va ena lesoni na macawa qo, vukica na yalodra. Vinakata o Mosese me kua na mataqali yalo makawa vaya vakataki ira na qase. Me ra sega ni vinakata me ra rogoca na domo ni Kalou. Me dua me tiko e loma. Au marautaka na platform qo ni sa dau mai vosa tiko rau na turaga e rua rau sa vosa tiko. Masta Navi kei Talatala. Dua na ka levu nodrau gadreva me vukici na yalo yadudua e vakarorogo tiko ena veimataka, na veiyakavi. Ena vica na siga sa oti sa dau tukuna tiko o Masta na iwalewale ni nona dau varaica na veilesoni eso, nona vinakata me da kakua ni dau vakarorogo tu ga. Ena lesoni levu au vulica tiko ena vakasama e tiko oqo ena Vakarua, na wase e 5 oqo. Se na lesoni na macawa oqo. Me vukici na yalo ena noda sa vakarau toso tiko yani oqo. Da sega ni kila gauna cava ena kacabote kina vei au ni lomalagi. Ke dua na ka me veisau, me veisau na yalo, me biu na yalo makawa. Dina ga ni da sa lako tiko mai na dua na ilakolako balavu, sa ra yali yani na yali. Sa mai yaco tiko oqo e dua na tai, sa ra raica tu ga na vanua yalataki sa tu mai sana dua. Veivakayaloqaqataki tiko o Mosese. Au nanuma lesu ni vosa tiko oqo e dua sa tukuna tiko o koya, au na sega ni butuka na vanua ya. Na vakacava na kena bibi, na bibi ni yalona, nona tukuna tiko. Dua na ka dredre na veiliutaki. Gadreva tiko o koya na yalo taucoko me vakataki rau na rua ya, Josua, o Kelepi. A takoso i tai kadua. Kevaka wale ga, Lako Yani 16, tikina e 3. Dua na vosa vakaIperiu e tiko oqo na siga Sade na miten, se cava na kena ivakadewa tiko. Ia e vica na vakasama au rawa ni wasea rawa me baleta na lesoni tiko oqo na Vakarua na wase lima qo. Dua via tomana na vakasama. Na ka qasenivuli au. Ai. Na vakasama koya au lade sobu sara tiko ena Maciu. Naka. Ena kena wase 3, Maciu na kena wase 3. Ena tikina e 1 me yacova na 8, e. E talanoataki tiko na italanoa qo na nona cakacaka. Se na nona vunau tiko mai Jutia na tamata digitaki ni Kalou qo o Joni. E yavutaki tiko ga ena vakanananu, vukica na yalodra se veivutuni ka saumaki mai. Ena italanoa qo e vica na taro au taroga tiko kina. E tukuni tiko vaqo, o cei e vosa tiko qo, na nona vosa ena ivola ni Maciu. E dua na itukutuku, ena uto ni tukutuku tiko na mataka vinaka ni siga nikua. E tukuni tiko na Maciu qo. E tukuni tiko vaqo Maciu na kena wase 3, na tikina e 2. A sa kaya, dou veivutuni ni sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ia na vakanananu a vosa tiko kina o Joni ena nona cakacaka veivakurabuitaki ena veituberi ni Yalo Tabu. A vakavuna me vakayacora kina o koya na cakacaka ni veipapitaiso. E vosa tiko vei cei, vei na vanua e vosa tiko kina, e vica na taro qo au a taroga tiko. Noqu raica tiko na tikina qo. Na vosa tukuna tiko o Joni, dou veivutuni sa voleka na matanitu vakalomalagi. O ira kece na vakasama kece qo era coka lesu tiko ga na vakanananu ni vukici tiko na yalo ni tamata. Me vaka e vosa tiko kina na iVakarua vei Mosese, se na veivutuni ka saumaki mai, e. O Joni e dua na turaga a kacivi koya na Kalou ena cakacaka ni kaulotu ena italanoa qo. Na veikacivi oqo eda na rawa ni tukuna ni yavutaki tiko na nona talairawarawa o Joni ena vunau ni Kalou kei na nona lomani Jisu. Sa i koya na nona tekivutaka tiko o Joni na nona cakacaka ni veiqaravi ena nona kacivi ira tiko na tamata me ra veivutuni. Au a tukuna tiko o yau na yavu ni nodatou veitalanoa tiko na mataka vinaka ni siga nikua, na macawa oqo e tolu tiko na yavu, e va tiko na yavu bibi. Matai, e dua tiko na tiki ni noda bula na tamata na cava? Na ivalavala ca. Na kena karua, e veivakadeitaki tale tiko ga vei ira na tamata na Isireli se na itukutuku na mataka vinaka ni siga nikua ni a sa voli oti na noda bula. Ka da kalougata tiko na bibi ni tukutuku tiko na mataka vinaka ni siga nikua na bula ni veivutuni. Na bula ni veivutuni, e? Na Kalou na nona sucu o Joni a digitaki koya na Kalou ena gauna oya. Ena tikina na Maciu na kena wase 3, na tikina e 5 e tukuni tiko ni ra lewe vuqa era a lako mai na siga oya. E tekivu mai Jutia taucoko, i Jerusalemi, kei na yasana taucoko voleka ki na Joritani. Na italanoa koya tiko na Maciu na kena wase 3 qo. E tukuni tiko ni kaukauwa mana ni noda Kalou e vakayacora na ka ena nona vunautaka tiko na bula ni valavala ca ni tamata, ka tara tiko na nodra bula me ra saumaki, me ra veivutuni, ka papitaisotaki ira na lewe vuqa. Oya na italanoa e lako tiko mai kina. Na uto ni talanoa e tukuna tiko qo na noda bula ivalavala ca. Ka dina ga ni lako mai o Jisu me mai vakabula na tamata ivalavala ca, na Joni 3:16. E dodonu meda na veivutunitaka na noda ivalavala ca. E gadrevi na vakanadakui ni itovo ni bula makawa se ni bula ivalavala ca. Oya na vakasama na italanoa baleta na ka e yaco tiko na italanoa oqo. E dodonu meda na digidigi vakayalomatua me biu laivi na ivalavala ca oya, ka vakararavi vakatabakidua ga ki na yalododonu nei Jisu. Qasenivuli. Na kau vakabauta taucoko ni oya na mission statement tiko ka sasaga tiko mai kina o Joni, se na mission statement tiko mai ni lomalagi oya. Na tamata me ra veivutuni, me vaka e tukuni tiko vaqo, vukica na yalodra, na bula se yalo me vakalesui lesu tale na bula vua na Kalou. Oya na italanoa e yaco tiko na Maciu na kena wase 3, ka na tikina e 1 me yacova tiko na tikina e 8, e. Lewe levu sara lako mai na tikina e 7, e tukuni tiko vaqo na gauna a vunau tale tiko ga kina o Joni. E lewe vuqa era papitaiso, era soli bula na siga ya. E tukuni tiko na gauna tale ga a vunau tiko kina o Joni ena tikina e 7. Ia ni sa raica ko koya na lewe vuqa na Farisi kei na itokani Setoki E sa lako mai ki na papitaiso. Sa qai kaya vei ira, o tukuna tu vaqo o Joni, oi kemudou na kawa ni gata. Ko cei sa vakasalataki kemudou mo dou dro tani mai na cudru sa lako tiko mai? Ena tikina e 8 a vakalotutaki ira o Joni e dua na itukutuku tukuni vei ira, o koya qai tukuna tiko vaqo vei ira na ilala oqo, o koya mo dou qai vuataka na ivua e kilikili kei na veivutuni. Ka tukuna tiko na nodatou ulutaga ena loma ni macawa oqo, qasenivuli. E vica na taro au taroga tiko, taro au na via taroga tiko, e cava, au sa tu vakarau meda na tomana tale na cakacaka koya cakava tiko o Joni. Se koya na cakacaka ni kena kacivaki tiko na kosipeli nei Jisu, na kena vakatetei tiko na vosa bula ni Kalou, na kena vakalesui tale tiko mai na yalo era tiko ena vuravura oqo ni bera ni da yacova tiko yani na gauna ni close of probation. Ya na taro tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Ko sa tu vakarau na tamata mo mai tomana na itavi ka kacivi kina ko Joni na Kalou? Na iotioti ni gauna oqo na nona Kalou sa vakasaqara tiko eso na tamata yalodina me ra kauta na itukutuku oqo se na kena kacivaka tiko. Kau vakabauta ni o kedatou na maka edatou tiko na platform mataka nikua, o kedatou oqo, kedatou tamata digitaki, kedatou tamata kacivi tale ga meda na kauta na itukutuku vinaka oqo, qasenivuli. Cegu toka mada vakalailai kea, qasenivuli. Vinaka vakalevu. Vinaka qasenivuli. Mai na noda lesoni e koto kina na gagadre titobu ni noda Kalou. Se koya na yalo o koya a vakabulai ira mai Ijipita, me ra kakua vakadua ni guilecava na nodra Kalou, me ra tu vei ira na yalo ni nodra veivutuni, me ra lesu mai, me ra lesu mai vua na noda Kalou. Kena ikarua ga, e veivakayarayarataki tiko na Kalou me ra vakasavasavataki ira ka me ra veivutuni, ka me ra lesu mai, me ra lesu mai ki vua. Ya na gagadre titobu ni noda Kalou. Vinaka, a tu mada ki ka mataka vinaka ni. Vinaka vakalevu, Nene. Vinaka, na yaloyalo e tiko ena waqa ni na lesoni oqo, Vukica na Yalodra, e tiko kina na yaloyalo ni masu. Na yaloyalo ni masu. Eda raica ni sega ni dua tale na ka e tiko i kea, na ligana ga vata kei na nona focus o koya e masu tiko vua na Kalou. Na masu, da rogoca tiko mai qo na ka e vakayacori vei ira na Isireli ena kena tokaruataki na ilakolako, na nodra ilakolako mai na Isireli, e history. Io, noda bula ni veisiga, situationally, meda dikevi keda ena noda vakasaqaqara. Vakasaqarai Jiova. Vakasaqarai koya ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Ni vosa o Ted Wilson, na qase levu, ena ikau ni kena tavoci na yabaki 5 ni noda ulutaga levu, Meda Lako, I Will Go, e kaya o koya, God is counting on you to be an anchor of stability and a pillar of hope. O iko o sa wili tiko. O keda na tiko ena tabana qo da sa vuli tiko mai ena levu na ka vinaka. O yau au cacavukavuka tiko na noqu sema tiko mai na tabana qo. Ia na veimataka, e so na mataka au sema mai, au sa tomitomi tiko kina na ka meu na veituberi kina vei iratou noqu matavuvale, vakabibi na vanua au reach out kina. Meu kelekele ni vakadei ka duru ni nuinui. Koya na ka e gadreva na Kalou meda cakava na veisiga, na masu. Meda masu, meda masu ena yalodina. Maciu 6:33, dou vakasaqara taumada. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Koya na ka ena qai vukei iko kina na Kalou me solia vei iko the tongue to speak in due season. Me rawa kina vei keda, meda kakua ni madua, Roma 5:5. Ni sa sega na madua ena vuku ni nuinui, ni sa sovaraki kina na yaloda na loloma ni Kalou, ni sa soli vei keda na Yalo Tabu. Au wilika tiko na Marika wase 1 tikina e 15. E dua na tikina e soli mai meda vulica ya. Ni lai cava na tikina e 15. Sa qai yaco na gauna, a sa voleka na matanitu ni Kalou, dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Keda meda veivutuni. Meda veivutunitaka na cava eda cakava tiko ena veisiga. Emeni. O vakabauta na itukutuku vinaka se o vakasaqaqara tiko ena dua tale na media mo vakani iko kina. O keda meda vakabauta na Kalou, meda veivutuni. Vakabauta na Kalou. E dua na tikina vosa tale tiko ga kina vei keda na lesoni qo, ena Cakacaka wase 2, tikina 38. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, dou na qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Qo na ka e dodonu me tiko vei keda, na isolisoli, na Yalo Tabu. Au nuitaka ni na veivuke vakalailai na veika au cauraka na mataka nikua me rawa kina vei keda, meda, na yaloda, meda focus ena ka eda kacivi kina ena iotioti ni gauna qo. Dua na ulutaga au veituberi kina vei ira na marama ena tabacakacaka o Nadroga, ena neimamudou masumasu ena Zoom. Repositioning. Repositioning. Toso, toso e dua na another level. Vinaka vakalevu. Meda vakani keda ena veika e update-taki keda kina na Yalo Tabu. The Holy Spirit. Dua na sere dau lagata vata vakalevu, the Holy Spirit, I will obey. I live for Jesus day after day. Aisea 1:18, tou mada mai me tou veivosaki. Nomu dialogue, nomu veivosaki kei na Yalo Tabu, ena cilici na nomu bula. Nomu vosa ena duatani. Nomu ilala ena duatani. Baleta o ratou ga na wekamu, o ratou na vakadeitaki iko. Baleta o iko dau veivosaki vata kei na Kalou ena veisiga. Se yalo toka mada i kea, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu qasenivuli, au tomana tiko ga na vakamacala e lade tiko mai kina o Nau. E tukuni tiko vaqo na Cakacaka, ena kena wase 2 na kena 37. Na ka e yaco na siga qo. Ia, na ka e yaco na siga ni Penitiko, na gauna ni Penitiko na kena sovaraki tiko kina na Yalo Tabu. Ena Cakacaka na kena wase 2, na tikina e 2, e tukuni tiko vaqo, a lako vakasauri mai lomalagi e dua na rorogo e vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa, a sa vakasinaita na vale taucoko era tiko kina. Tolu. A rairai vei ira e vaka na yameyame ni bukawaqa sa dui veisebayaki, a sa tiko yadua vei ira, a sa tiko yadua vei ira yadudua. Va. A ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu, a sa tekivu me ra vosataka na veivosa tani eso ka solia vei ira na Yalo Tabu. Na tikina e 5, tiko mai Jerusalemi na kai Jutia eso na tamata lotu mai na veivanua kece ga ena ruku i lomalagi. Na tikina e 6 e tukuni tiko vaqo, a rogovaki yani na ka oqo ka sovaraki na bukawaqa, era a kurabui ni ra rogoca na tamata yadua na nodra vosataka na nodra dui vosa, na vosa ni kai veimatanitu tani. E vosataka na nodra vosa era sucu kaya. E nanumi ira ni era mateni se ra gunu waini. Tikina e 19, a sa tekivu ko Pita kei na lewe 11 me ra cava? Sa tabala cake na domodra, era tukuna tiko, ia ni sa rogoca, sa laucoka na yalodra, a ra sa kaya vei Pita kei ira na iapositolo le 11, oi kemudou na veiwekani, a cava me keimami kitaka? Papitaiso ena Yalo Tabu qo tou rogoca tiko. A sa kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Vakalesui wale tiko ga na lesoni mataka vinaka ni siga nikua na Maciu kei na Marika. Baleta wale ga na vakanananu ni ulutaga rabalevu, vukica na yalodra se veivutuni ka saumaki mai. Vinaka vakalevu tiko ni vuli. Vinaka vakalevu na veivakasama vinaka tou sa veiwasei tiko kina. Sa tubu kina tou koso tiko na gauna, sa raica na kaloko sa totolo sara tiko. Ia dua na lesoni levu e tiko na vica na vakasama lelevu au raica na mataka nikua, na Vakarua na wase 4, 25 kei na 30, ke me vuki na yalo, me veisau na yalo, me dua na yalo vou, takoso ina vanua yalataki. Ni veisau na yalo ena sega ni veiletaki keda na Kalou. Amen. Na veisau ni yalo me vaka e tiko na Vakarua wase 30 ya. Na yalo me taucoko, me veisau na yalo e taucoko. Na yalo e vakalou. Na nodatou wili gusu. Kevaka o ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou, ko na kunea. Kevaka o ni sa qaravi koya na lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Na digidigi e dui noda yadudua. Emeni. Digidigi ni noda vakatulewa ena veigauna kece, na veisekodi, na veiminiti. Meda talairawarawa ki na Yalo Tabu se sega. Nona masu o Tevita ena wase 14 na tikina e 7. Ni lako kusarawa mada mai na iVakabula. Me noda qaqa ni masu tu ena veisiga, na veisiga, na veisiga. Da vakila me vaka wasea tiko o Brother Sep. Keda tamata ivalavala ca, eda kunekunetaki na ivalavala ca. E me noda qaqa ni masu tiko me lako tu vata kei keda na Kalou. Meda na digidigi e noda yadudua, meda talairawarawa tiko ina Yalo Tabu se meda sa muria tu ga na lomada. Vuqa vei ira nodra sa ra sereki mai Ijipita. Dina ga ni ra sa sereki mai, vuqa vei ira sega ni yacova na vanua yalataki. Vuqa vei keda e dina ga ni da sa sereki mai na vanua da veibula, da veisuki tu kina. E rawa ni da sa sereki mai na ilakolako, ia da sega ni yacova na vanua eda yacova. Dua oqo, baleta e sega ni veisau tiko na yalo. Sega ni vukici tiko vavinaka na yalo. Dua na gagadre levu nei Mosese, na tatau bibi me ra takoso. Bera ni ra takoso, me veisau na yalo, me vuki na yalo, me vakatoboicu na yalo. Naka. Otioti ga ni vakasama, ke dua e via wasea tale dua na vakanananu. Na vale qasenivuli, au tomika tiko ga mai na iVakarua na kena wase 4, ena tikina e 9. E tukuni tiko na lesoni mataka nikua na veivutuni se na tavuki ni bula, se na veivutuni se saumaki mai, e. Io, na taro tiko oqo, na cava mada ga na veivutuni? Na cava na veivutuni? E tukuni tiko vaqo, na veivutuni e gadrevi na vakanadakui ni tovo ni bula makawa ni valavala ca. E sa dodonu meda na digidigi sara vakayalomatua me biu tani na laivi na ivalavala ca. Oya na kena vakararavi vakatabakidua tiko ga ki na yalododonu nei Jisu. E tukuni tiko vaqo na iVakarua na kena wase 4 na tikina e 9, mo ni qarauni kemuni, qo na lesoni sa lako oti mai na macawa sa oti. Mo ni qarauni kemuni ga, ka mo ni vakatawana vinaka na yalomuni, de ko ni na guilecava na ka sa raica na matamuni. Veivakasalataki tiko qo na Kalou. Na gadrevi me kena vakadakui ni tovo ni bula makawa se na ivalavala ca. O keda na tamata vata kei vaka tiko na nodra bula na Isireli, na o keda tiko na vakaIsireli vaqo. Na Kalou e raica tiko ga na gauna ga era mai veivutuni, era kalawa tiko ga mai kina, era lako tiko ga mai na iserau ni Kalou vakalailai, era cava? Era lesuvi tale tiko ga na nodra bula makawa. Era temaki tale tiko ga na nodra itovo ni bula vakayago makawa. Koya e sega ni yacana dina na veivutuni. Se vinakata tiko, io, na loloma wale ga ni Kalou, ko tukuna tiko na Roma 3 ki na 24. Na nona sa volia tiko na Kalou. Na yalololoma savu ni Kalou qo se mani vakacava tiko na noda bula dredre, eta ivalavala ca. Na liga loloma ni Kalou qo e tu vakarau tu na veigauna me ciqomi keda tiko. Ena nona baseline loloma ni Kalou eda sa bula tiko kina qo, ka ni bera ni yacova na close of probation. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena vakasama ni ulutaga ena loma ni macawa oqo, e baleta na cava, e bolei sara tiko kina vakalevu na noqu bula. E levu na gauna na noqu bula e sega ni taucoko sara tiko. E au vakila tiko, so na gauna au bale. So na gauna ga au vakatusa tale tiko kina na noqu bula vua na Kalou. Au vakavinavinaka tale tiko vua na Kalou ni ciqoma tiko na noqu bula dru. Io, au vinaka tiko ena vakasama tale ga ena bula ni ena rawa wale ga kevaka vakasiniti tiko na lomada, tawani tiko na lomada ena vunau ni Kalou vata kei na vosa ni Kalou ena veisiga. E wale ga e vica na vakasama lalai, qasenivuli, vinaka. Julia. Mai, brother Save. Naka ni toga na vakasama o Andrea me na dua na mataka nikua. Kila ni tou vakadinadinataka. Dua na iyaloyalo vakaciriloloma ni Kalou eda qarava tiko. Tou mai vulica tale toka ga vua na lesoni qo. Na iyaloyalo e dua na Kalou e lewai lomalagi kei vuravura kei na veika kece e sinai kina. Naka. Me qai mari tale na Kalou. Sa tiko ni vata na vosa. Tou raica na vakasama e tiko qo na Mei Iten, na nona vakamamasu, nona diva, nona vakaisaisa tale tu na Kalou qo. Isa. Me a dua mada ga vei ira qo e talairawarawa. He has the power. E tu vei koya na kaukauwa me vosataki ira qo vakadodonu, qai tukuna vei ira, ni talairawarawa, ke sega na vakamatei kemuni. O yau lewa tiko na bula. Ke sega. Na yalo loloma ni Kalou qo, na loloma savu ni Kalou qo, kei na galala ni digidigi e solia tu o koya. Sa rui, io, na yaloyalo vakaciriloloma dina. Ni dina ni tu vua na kaukauwa. Ia e vakamamasu tu o koya. E vakamamasu tale o koya me kerei keda tale, kerei ira tale na Isireli. Kerekere me ra veisautaka na nodra vakarau ni bula. Sega wale ga ena vukuna. Ena vukudra. Ena vukudra. Ena vukudra. It's worth nothing to him. E sega ni dua na kena isau vei koya. Tou raica mada na titobu se na vakaloloma ni vanua oqo me sirova sobu na Kalou. Me lai marica tale kina na tamata, me kaya vua na tamata, o yau vinakata mo bula o iko. Veisautaka na yalomu, sega ni baleta niu vinakata meu dreti iko mai mo noqu. Baleta na yavu bibi au biuta tu i ke, au vinakata mo vinaka o iko. I have your benefit at heart. Au marautaka vakalevu na yaloyalo ni Kalou oqo eda sarava tiko na loma ni macawa oqo. E tarai cake tiko, vakarabailevu tiko na noda rai. Meda vakila. E toqa mai vulica tiko beka ga oqo na dina oqo. But this has been true all along. A nona itovo toka ga mai na Kalou oqo. Eda marautaka kina ni rawa ni vakaserau, vakadolavi tale na noda rai, meda rawa ni raica vakavinaka na nona loloma na Kalou oqo. Vinaka. Vinaka vakalevu. Sa nuitaka na veivakasama eso veiwasei tiko kina. Au tiko ga ni tikina au nanuma, au wilika yani na wase 30 na tikina e 10. Kevaka ko ni na vakarorogo ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo vakabauta na nona ivakaro, na nona ilesilesi sa volai ena ivola ni vunau oqo. Kevaka ko ni sa lesu mai vei Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Dua na ka na nona gagadre tu na Kalou meda cakava na digidigi donu ena nona kaukauwa. Vuqa na gauna dau bale tu na noda vakatulewa, na noda digidigi. Na so na digidigi eda sa nanuma ga, eda gagadre ga vakatamata. Na lesoni vinaka na macawa qo. Dua na ka na nona vakamamasu tiko na Kalou. E rawa ni da talairawarawa ena nona vosa, ena nona ivunau, na nona ivakaro. E sega ni force-taki keda, solia tale tu na galala. A rui dua na Kalou yalovinaka. Dina ga ni bulia tu na veika kece, tu vua na kaukauwa. Na noda vinaka kei na noda sega ni yacova na vanua yalataki. Tu ga na noda qeteqete ni vinaka. Dina ga sa mai mate o Jisu ena dela na Kalivari, se solia tu ga na Kalou na digidigi vei keda. Sa vakanuinui veivuke na Kalou ena noda vakasama leleka au wasea tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu. Me vakalougatataki keda vata na Kalou. Vinaka. Sa solia tale yani vei brother Manu na vale. Na vakalevu, Tumemka, na vakalevu na veituberi ena vosa ni Kalou ena mataka nikua. Kila ni dua na ka na levu ni kena vutuniyau na noda lesoni na macawa oqo, ena levu ni rarama eso ka da raica lesu kina na noda bula kei na loloma levu ni Kalou. Se vakacava? Emeni. Da raica votu ga kina na noda vakaloloma ni da raica na cecere kei na veivakurabuitaki ni Kalou levu oqo ka tu vakarau tu me ciqomi keda. Se vakacava? Vakaraitaka tiko na itu yaloyalo eda vulica tiko ena mataka nikua. Yaloyalo levu. Me tokaruataka tale tiko qo Moses na iyaloyalo ni wase 19, wase 20 ni Vola ni Lako Yani. Se vakacava? Ka gadrevi kina. Gadreva tiko na Kalou, nona gagadre levu me da lesu vua. Ka tiko kina noda na wiligusu na macawa sa oti ena wase 30 ni Vola ni Vakarua oqo ena tikina e 9. Ka tukuna o koya, vakadinadina o lomalagi kei vuravura ni taucoko vei keda na bula kei na mate. A qai tukuna o koya, dou digitaka na bula. Na vuli tomi makaya na mataka nikua. Tomana noda itukutuku ena mataka nikua. Kevaka eda na vakasaqarai koya, eda na kunei koya, eda na kunea na Kalou levu oqo ka na basika na noda bula. Na vakacegu e tovure tu ga ka na tiki ni noda bula na reki kei na marau. Ka dua na lomalagi lailai kei ni da waraka tiko na nona lesu vakarua tale mai na noda iVakabula. Se vakacava? Na vakalougatataki keda na itukutuku eda veiwasei kina mataka nikua. Siga vakarau, kila ni na liutaki keda tiko brother Seva na siga vakarau, ka na tara tiko mai na ikarua tale ni wasewase ni noda lesoni ena macawa oqo. Vakananumi keda tale vakadua ena mataka nikua ena talei ni noda vulica na vosa ni Kalou. Ka da na vakila kina na levu ga ni noda solia noda gauna ena vosa ni Kalou, ena levu tale ga ni noda vakila na kaukauwa ni Kalou. Se vakacava? Kei na nona veivakurabuitaki. Na vakalevu na mataka nikua, na vakalevu na noda veisemati. Na bulai keda tale na vica na siga tiko qo e matada. Na mataka na veiqaravi tiko vei keda o talatala Lepani. Na noda masu vata ni na veivakalougatataki na Kalou ena noda bula, ka na vakavutuniyautaki keda ena nona loloma ni da vakasaqarai koya ena yalodina. Tiko sobu kina na luve ni Kalou ena mataka nikua. Domo tale tiko ni vakavinavinaka levu ena kena qaravi rawa na noda vuli lesoni ena mataka oqo. Vakasaka tiko ya na kena levu. Na vakalevu. Sureti keda, keirau ni dua wale ga na noda masu. Brother Seva, kerekere, keirau ni tinia wale ga na noda veiwasei ena mataka nikua ena dua na masu. Vinaka. Kerea meda sa cuva sobu ena masu. Sa masu mada. Kemuni saka na neimami Kalou Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki tiko ena yavu levu na mataka vinaka nikua, sa i koya na loloma. Na loloma o Jisu Karisito, o koya me volia na neimami bula. Dina ni keimami bula sucu tamata ivalavala ca, ko ni sa mai veivakadeitaki se mani vakacava tiko na neimami bula ivalavala ca. Liga loloma sa dodo tiko mai lomalagi ena mataka vinaka ni siga nikua. E sureta tiko na bula ni sega ni dua na ka e se bera. E sega ni dua na ka e se bera na neimami Kalou. Se vakacava tiko na dredre ni neimami lakolako ena veisiga, na veika keimami lako curuma tiko, sega ni dua na ka e bera. ena nomuni ligamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami na tara vou tale e dua na icabocabo ni soro ni mataniyalo i keimami vakayalo. Sorovaki tale na neimami bula ki vei kemuni. O ya na iyaloyalo ni bula ni veivutuni. Ko ni sa vinakata sa i koya na bula ni saumaki mai na bula ivalavala ca ka vakalesui ki na bula ni valavala dodonu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vua na nomuni lumuti e veiliutaki tiko na mataka vinaka ni siga nikua. O ira na luvemuni era vakarorogo, era duavata tiko mai ena veiwasei ena vatavata oqo na mataka vinaka ni siga nikua. Na itavi ena qaravi, na ivua ni vuvale, vakacakacaka, vua ni lotu. Vakarau me keimami lako curuma tale tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Sa cabori na bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Dina kina vei keimami, rarama kina neimami sala. Sala lausua, cokai tiko kina Turaga na neimami bula vakayalo, bolei tiko kina neimami bula. Sa i koya wale ga na neimami saumaki tiko ena veigauna ni keimami lesu vei kemuni. Ni vosota na neitou caka cala. Ni vakasavasavataki keitou na nomuni dra. Keitou kerea tiko ga na Yalomuni na Yalo Tabu, na nomuni presence ena mataka vinaka ni siga nikua. Me na maroroi tiko na neitou bula, keimami sega ni kila na gauna cava ko ni na kaciva kina neimami bula. Ia sa dodonu me keimami na veivutuni, saumaki na bula. Vakavakarau tiko Turaga ena dua na bula ko ni sa yalataka. Laveti, rokovi ka vakavinavinaka tiko ga na yacamuni tabu mai lomalagi. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni. Emeni Jisu. Emeni.